Genesis chapter 42. Mapan dagiti kakabsat ni Jose ijay Ehipto. Idi maamuan ni Jacob nga adda irik ijay Ehipto. Kinunana kadagiti anak na. Anya ti kukuenyo. Apay adi kayo agtignay? Nadamag ko nga adda makan ijay Ehipto. In kayo gumatang sadyay iti kanen tayo. Tapno di tayo matay iti bisin. Napangarod ijay Ehipto dagiti 10 a lalaki a kakabsat ni Jose tapno gumatang da iti makan sadyay. Saan nga impakuyog ni Jacob ni Benjamin a kabsat ni Jose gaputa mabuteng amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Malaksid kadagiti anak ni Jacob adda pay sabsabali at tattao anapan ijay Ehipto tapno gumatang da iti makan. Nagwaras ngaminen ti panagbisin iti entero a Kanaan. Kas gobernador iti Ehipto, naglako ni Jose iti makan kadagiti amin at tattao ti lubong. Iti kasta, iso tinapanan dagiti kakabsat na. Idi umasidegda kenkuana. Nagpaklebda iti sango na akas pamadayaw kenkuana. Nabigbig na ida ngem nagparang akas ladina amamu ida. Sigugubsang anang saludsod. Sa dino tinaggapuan nyo? Tagaganaan kami kinunada. Umay kami gumatang iti taraon. Nailasin ida ni Jose ngem saan anarupaan dagiti kakabsat na. Nalagip na dagiti tagtagainep na ama ipapan kadakwada ket kinunana. Espya kayo anya? Imay kayo dito tapno amuan nyo iti pagkapsutan ti pagilyan mi? Saan kami nga espya apo insong batda? Imay kami da kami nga adipen nyo agumatang iti taroon. Agagabsat kami ket mapagtalkan kami at tao. Kinuna ni Jose kadakwada. Wen, espya kayo. Imayo kitain no anya ti pagkapuyan ti pagilyan mi. Sangapulo ket 2 kami a lalaki nga agkakabsat insong batda. Maymaysa ti amami ket agnaed iti daga ti Kanaan. Natayen ti maysa akabsat mi. Nagbati ti inaudi akabsat mi iti ayan ti tatang mi. Pudno lakit di ati kunak, kinuna ni Jose. Espya kayo. Kastoy ti panakapadas yo, isa patak iti nagan ti ari adi kay makapanaw no diyo yeg ditoy tin inaudi akabsat yo. Ibaon nyo ti maysa kada kayo amapan mangala kenkuana. Maibalod ti dadduma agingga adiyo mapaniknikan apudno ti sauyo. Tano saan? Itinagan ti ari pudno nga espya kayo. 3 aldaw pinaibalod ni Jose dagiti kakabsat na. Iti maikatlong aldaw kinunana kadakwada. Managbutengak iti Dios ket ispalek iti biag kuyo iti maysa laeng a kondisyon. Saan kadimet nga imbagayo a mapagtalkan kayo? Ala paniknikan nyo man nga rod. May salaeng kada kayo ti mabalod. Agawid ti dadduma kada kayo. Tapno ipanda ti taraon aginatang yo kadagiti mabisin a familyayo. Ngem masapol nga agsubli kayo adagos a kadwayo inaudi a kabsatyo. Daytoy ti pakaamuak apudno ti ibagbagayo ket iti kasta asaan kayo amaan ano. Iman namong dagiti kakabsat. Kalpasan na, kinunati maysa ken maysa iti pagsasauda. Wen nakabasol tayo iti inaramid tayo iti kabsat tayo. Nakita tayo ti rigat na. Idi agpakpakaasi kada tayo ngem di tay naasyan. Daytoy ti gapuna a maparparigat tayo itan. Kinuna ni Ruben, daytaket ti kunak idi kada kayo. Tiyo nang dangran iti ubing ngem didak impangag. Ita may balbales kada tayo ti ipapatay na. Di daan mo ang maawatan ni Jose ti sarsaritain da
agsipod tano makisao kadakwada adda mangipataros iti asawenda. Pinanawan ida ni Jose ta saan amagawidan iti panagsangit na. Idi nagkalma tirikna na nagsubli iti ayanda. Innala na ni Simeon sana pinarepet iti sangwananda. Imbilin ni Jose ang makargaan iti irik dagiti sako dagiti agkagabsat ken maisubli ditoy ti kwarta nga ingatang da. Pinaikkan na pa ida ti kanenda iti dalan. Naramid ti amin abilin na. Inkarga dagiti agkakabsat dagiti ginatang da nga irik kadagiti asnoda sa dapimmanaw. Idi dumteng ti rabii nagsardeng da iti maysa a lugar tapno aginanada. Maysa kadakwada iti nanglukat iti sako na tapno pakanin na ti asno na. Nakita na ti kwarta iti uneg ti sako. Naisubli ti kwartak. Imbagana kadagiti kakabsat na. Adda dito'y sako. Nagtibayo ti barukong dagiti kakabsat. Iti siddaaw ken buteng da kinunada iti tunggal maysa. Anya tinaramid ti Diyos kada tayo. Iti sumangpet da ijay kanaan sinarita da ken ni Jacob nga amada iti amin a napasamak kadakwada. Naggubsang agsasao ti gobernador ti Ehipto kinunada. Pinabasol na kami ket din nga agsisiim kami iti pagilyan na. Imbagami ang mapagtalkan kami at tao ket saan kami nga espya. Impudnomi ken kuana asang apulo ket dua kami nga agkakabsat ket maysa ti tatang mi. Imbagami anatayen ti maysa akabsat mi ket nabati ti buridek ditoy kanaan. Kinuna ti gobernador kastoy ti pakaamwak no mapagtalkan kayo metlaeng. Maysa ti agbati kanyak agawid ti dadduma tapno isang petda iti irik kadagiti mabisin a pamilyayo. Ngem nainget ti bilin na nga agsubli kami akadwami tininaudi akabsat mi kas pakakitaan apudno ti sawsawen mi. Nutong palen mi daytoy inkarina waywayaan ni Simeon ket palubusan na kami nga agnaed ken agnegosyo iti pagilyan. Indi imbukbuk da ti karga dagiti sako da nasarakan ti tunggal maysa ti kwarta iti bukod na asupot. Nagbuteng dagiti aga ama ang nakakita kadagiti kwarta. Kinuna ti amada. Kayatyo kadi amapukaw ko iti amin nga anak ko. Awanen ni Jose. Awan meten ni Simeon. Ita kayatyo manen nga ipanaw ni Benjamin. Siyak ti agsagaba. Kinuna ni Ruben iti amana. Nujak isubli ken ni Benjamin. Mabalin mo apatayen dagiti duang anak ko a lalaki. Italek mo kanyak ni Benjamin ket isublik to metlaken ka. Ngem kinuna ni Jacob. Saan ang mabalin ako muyog kada kayo ni ti anak ko. Natayen ti kabsat na ket isulaengen iti nabati. Iti daytoy a kinalakay ko matayak laket di iti ladingit no adda mapasamak ken kuana iti dalan.